Tá go tá PC tála anú le buchalán bhuii fásan tégar a chaáid chuile. Ach bhíh háfa i go níos an gláadach, gus bhí se ceall ceollar chospilla sí sabhan na bóchar. Gus hí sé ceach an gláadach a ceach leara i tantar a dheol. A chalig se taidí begad hí chospilla gus é deasú beúide. Gus ní an múla mór tar mróid. Tá pátóisgumsa a bit a fin buchalán buí. Gus an sin ní ordaí harí tíocht a glád a choch gimnáidir. Gus tá se rátíí ar gosú gimmer a bheit beg sin tá sagad sin a neabchud chláam díú. Ar gosú gimmer nach tí glisinacht. Ach fuór fear a chládaí gimmer. Na sé dút fear a chládaí tá me géise chud a chud ceúil úr pátóisgad fin buchalán buí. Gus níle cym se maas ma lába chuíú gus hána tún patósom. Dí mé bhirte chu talam sa dúirt neamh chud chláán gus hána an buchalán buíút. Agus ar haig sé go dtí chéad buchalán buí an se behiá. Sí suasan se dúirt neamh chud chláánna ar mehiach sin, hí. Agus dime sé scath, agus a bhí sé de mí scathú chaú buchalán arú. Seá buchlán le buí dúirt neamh chud chláán, agus ar haig sé go dtí ba behiá. Sí suair sa máisiocht ar seo a dúirt neamh chud chláánir. Hí agus dime sé scath agus bí an cáiscéala hí tú buchlán uiarmpú. Ach dédí fear a chládaí tar sa chunabus. Nis sé dúir fear a chládaí, mar ní sí tú úsa tála patós, Cabridils na behi ach ní áchtú má láhún a gní sí tú na pasandum. Bhfuil sé dúirt neamh chud chláán, reice tú buchlá mór sin heidir se tá ní sardún an chud eile, go séidir gus cháta níos sin gus go tún tóir faoi. Lig fear a chládaí mácha, gus ar a lig dime semar sinneán buí sa láil. Fuair fear a chládaí séidir go buchlá mór buí. Gus a me te cáú díomh hin ní bhór an dagan óir. Sinach in bhí me sin.